Terus kita masuk ke batuk. Batuk adalah gejala utama penyakit sistem pernapasan, baik disebabkan oleh faktor luar ataupun disebabkan faktor dalam. Jika dari luar sering disebabkan oleh angin dingin, angin panas, angin kering, angin lembab, ya, dan seterusnya. Sedangkan dari dalam sering disebabkan oleh batuk itu sendiri, yang tidak bisa sembuh dalam waktu cepat sehingga menyerang organ paru. Hal yang harus diperhatikan tentang batuk, batuk akan meningkatkan perluasan infeksi pada paru-paru. Batuk meningkatkan tekanan pada torak. Batuk akan memberatkan kerja jantung sehingga akan mempengaruhi gagal jantung dan yang lainnya. Batuk parah akan mengganggu tidur dan memperburuk kondisi tubuh, di mana batuk menahun merupakan salah satu penyebab terjadinya bronkitis. Batuk ini nanti bisa kita bagi 5 macam. Batuk akibat serangan PPL angin dingin. Batuk akibat serangan PPL angin panas. Batuk akibat dahak dan lembab menyerang paru. Batuk akibat api hati menyerang paru. Batuk akibat kekurangan cairan di dalam paru. Ya. Batuk akibat serangan PPL angin dingin. Gejala dan tanda: batuk dengan suara keras, napas tidak lancar, tenggorokan terasa gatal, keluar dahak encer berwarna putih, disertai nyeri kepala, hidung tersumbat, demam, takut dingin, tidak berkeringat, nyeri otot, selaput lidah putih tipis. Prinsip penanganan: serangan angin dingin pada paru menyebabkan energi paru-paru terhambat sehingga tidak dapat menyebar dan menurun. Maka timbul gejala di atas. Cairan yang tidak dapat disebarkan dan membentuk dahak jika menjadi pekat. Maka prinsip penanganannya menghilangkan serangan angin dingin, melancarkan energi paru, dan meredakan batuk. Nah, obatnya nanti bisa pakai batuk rejan, atau bisa juga nanti pakai asbrovapil merah, ya. Jadi kalau diperlukan nanti bisa pakai antamik kalau timbul sakit kepala, ya. Jadi nanti kalau timbul sakit kepala, kalau rasanya tidak haus bisa pakai antamik. Tapi kalau rasanya nanti haus, terus bisa pakai madu 9 angin. Batuk akibat serangan PPL angin panas. Gejala dan tanda: batuk parah dengan suara keras sekali, mengeluarkan dahak dan ingus yang pekat dan kuning, sering disertai perasaan haus, nyeri tenggorokan, nyeri kepala, suhu badan naik, takut dingin, keluar keringat, lidah merah, selaput lidah kuning dan tipis. Maka prinsip penanganannya, serangan angin panas pada paru-paru menyebabkan energi paru-paru terhambat sehingga tidak dapat menurunkan dan membersihkan energi, maka timbul gejala di atas.
Cairan yang tidak dapat disebarkan dan membentuk dahak pekat karena serangan angin panas. Maka prinsip penanganannya menghilangkan serangan angin panas, melancarkan energi paru-paru, dan melarutkan dahak. Ini nanti obatnya asprobapil hijau. Kalau diperlukan nanti, kalau timbul sakit kepala bisa pakai antamik. Kalau rasanya haus dan mulut pahit. Jika tidak ada rasa haus dan mulut tidak pahit, maka bisa pakai madu 9 angin. Terus kita masuk ke batuk akibat dahak dan lembab menyerang paru-paru. Gejala dan tanda batuk berulang kali timbul. Banyak mengeluarkan dahak putih pekat. Batuk baru reda setelah mengeluarkan dahak. Peristiwa ini terjadi pada pagi hari atau setelah makan. Sering disertai tertekan di bagian dada dan terdapat kembung dalam perut. Tidak nafsu makan, badan terasa lelah, selaput lidah putih mengkilap. Jadi prinsip penanganannya, jika fungsi limpa lemah menyebabkan lembab tidak dapat tersalurkan, sehingga menjadi dahak yang jika naik ke atas akan menghambat peredaran energi di paru. Akan menimbulkan batuk dengan banyak dahak putih dan pekat. Dahak ini akan menghalangi energi sehingga dada terasa pengap dan perut kembung. Energi limpa yang lemah menyebabkan kurang nafsu makan dan perasaan lelah. Maka prinsip penanganannya memperkuat fungsi limpa serta menghilangkan serangan lembab dan mengusir dahak sehingga meredakan batuk. Ramuannya pembersih dahak lembab dingin. Terus kita masuk ke batuk akibat api hati menyerang paru. Berarti ini berhubungan nanti ke tekanan ya. Gejala dan tanda timbulnya batuk yang berhubungan dengan emosi. Batuk yang timbul secara proksimal dipicu seolah-olah ada udara di saluran pernapasan dengan dahak sedikit yang pekat. Saat batuk sering diiringi nyeri dada dan ulu hati, mulut terasa pahit. Tenggorokan kering, pinggir lidah berwarna merah dengan selaput lidah kuning tipis dan agak kering. Prinsip penanganannya, depresi yang terlalu lama akan menimbulkan api di dalam hati yang akan berbalik membakar paru, sehingga terjadi gejala di atas. Karena api hati yang membara menyebabkan ketika batuk wajahnya memerah, mulut pahit dan tenggorokan kering. Dahak kering sedikit. Meridian hati melalui perut samping dan menyebar ke dalam paru, sehingga hati paru-paru tidak harmonis. Maka akan menyebabkan dada terasa pengap, hipokondrium terasa nyeri dan kembung. Maka prinsip penanganannya menekan api hati dan mendinginkan paru. Maka gunakan ramuan neu awan biru. Bisa nanti kombinasi dengan bunga lotus. Atau nanti bisa pakai nanti pembersih hati, bisa kombinasi dengan bunga lotus, ya.
Terus kita masuk ke batuk akibat kekurangan cairan di paru. Gejala dan tanda batuk tidak produktif atau susah mengeluarkan dahak yang sedikit dan pekat. Kadang-kadang bercampur dengan darah, mulut tenggorokan kering, suhu badan naik secara berkala pada sore hari, badan terasa lelah dan semakin kurus, lidah merah. Umumnya penyakit ini berjalan lama. Maka penanganannya, berkurangnya cairan di dalam paru akan menyebabkan panas bersifat dingin, sehingga paru-paru tidak dapat berfungsi membersihkan dan menurunkan energi. Maka timbul batuk tidak produktif dengan susah payah mengeluarkannya. Dahak yang pekat, jika saluran luar terluka bisa menyebabkan dalam dahak terdapat darah. Kekurangan cairan menyebabkan mulut kering, tenggorokan kering, hidung juga terasa kering. Karena kekurangan cairan maka panas seolah naik sehingga suhu badan jadi tinggi dan naik berkala pada sore hari. Maka penanganannya bisa nanti pakai kombinasi nanti ya, pakai ramuan bunga lotus sama tonik triyin.